India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakhawm simna leh ngaikhetute'n phatna la kilawm taktak na hon telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. La tel a masapen dingin, Hon Kipahpih Ing, Na Lohchinna chih la, Damhoih Ching in a sak, dia hon teltute, AIR Imphal Station a sem Lel Chinkhanlian Guite in Assistant Director of Program, ADP, sem dia kaisanna a muh kipahpihna dia, Paite program a semtu tengteng banah seppih dangte'n hon tel uh i ngai ding uh. Vaimang siam bang i thinna a khohlou ma bang i tut chiangin, etlawm thil pak lun lai bangin, et in lawm sang e. Hong kipahpih ung na lohchinna. Deihsakna zailan kon oi uhi. Kon vualzawl i Toupa Pathian phatin om ta hen. Matiangna sual zilna dinga sianin dum bang hong tung henla, tukgah than mual tuam a tungin han lungsiam in aw. Hong kipahpih ung na lohchinna. Deihsakna zailan kon oi uhi. Hon vualzawl i Toupa Pathian phatin om ta hen. Va bang na pilna leh siamna, na gam na lei khanna ding leh hon vualzawl sian mang a dingin lungkip kei in aw. Hong kipahpih ung na lohchinna. Deihsakna zailan kon oi uhi. All India Radio Imphal, thuthak lakhawm a simtu Vunglianmawi. Nagaland sorkar in Assembly Constituency chih ah Local Area Development Program fund a dia sum nuai 150 koihsiat a om laka damtheihna lam toh kisai hihhatsem a omna ding a project leh COVID-19 quarantine facilities banah agricultural activities toh kisai sepsuahna dingin cheng nuai 50 bil atsa a koih dingin thupuk. Quarantine facilities a zat dingin nuai 10 leh agri toh kisai a zat dingin nuai 15 hi ding a, a dang teng damtheihna lam toh kisai vanzat lakkhawmna ding a zat hi ding. Galmatawng a pang state sorkar nasem sihna tuak a om leh Nagaland sorkar in zangnadomna in nuai 10 pe ding. Nagaland in zan in state a ding a a masapen dingin COVID-19 sample muanmohhuaite test ding state of the art laboratory nei ta. State a sample te tuma lam in Assam leh Manipur ah khak in om sek hi. Kohima a Naga Hospital Authority ah Biosafety Level 3 hongtu Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio in hiai laboratory bawlkhiak pen state mipite tup tangtungsak ahi chi in gen a, Pathian hehpihna zal in tuni tan in Nagaland ah COVID-19 vei omlou chi in Mr. Rio in gen ve. Tua kawmkal ah Sikkim Chief Minister Prem Singh Tamang in state a ding a a masapen dingin Gangtok kiang a STNM Hospital ah Viral Research and Diagnostic Laboratory honna nei. Tuni tan in Sikkim in COVID-19 case neilou. Special Smart Train in Chennai a tangte tuni in Dimapur train station hon putung ding. Tukha ni 19 ni a Chennai apat hongpai rail in Nagaland mi 1325 te hon pua. Quarantine center a nek ding leh vanzat poimoh omte Nagaland sorkar in ngaihtuah fel ta. Huailou in Nagaland sorkar in state polam a tang inlam kik utte adingin iamstranded.nagaland.gov.in ah online tungtawn in kiregister dingin theihsakna bawl. Meghalaya Assembly in financial year 2020-21 ading full budget zanin pass. India a malsuah bial gamte ah Cyclone Amphan ziakin zanin vuahpi nasatakin zu a, mensim thei ding dinmun in om hi. Meghalaya a Shillong khopi mun tuamtuam ah vuah a hah zuk luat ziakin Menchim a Tuibung in luitui leng thakhat in khang hi. Arunachal Pradesh ah Balipara, Charduar, Tawang lampi seh khat leng hihsiat in om a, East Kameng, West Kameng leh Tawang District kikawmtuahna leng zan in sia hi. Tripura a Gomati luilian, mel 93 a sau, Sonamura, Daudhandi, India Bangladesh Protocol Route ding in phalsak hita. Bangladesh a om High Commissioner of India, Ravi Ganguly Das leh Republic of Bangladesh Secretary to Ministry of Shipping, Mohammed Mesbah Uddin Chowdhury ten Dhaka ah Nilaini in India leh Bangladesh kikal a Inland Water Transit and Trade Protocol nihvei behlapna gelh uh. Chief Minister Biplab Kumar Deb in Protocol Route in gam nihte sumdawnna hatsak ding a, Tripura leng malsuah a ding a gateway hihtheihna ding in panpih ding chi in gen. Tuni a ding a thuthak lakhawm i simkhiat theih hiai teng ahi. La tel a nihna ding in, Tou Muang Sawt Ken Aw Unau Nang Zong chih la M Hoihnuai in a sak. Dia hon teltu Imphal a om Vum Khanpau in N Zasang leh G Lianpu te phawk gige na ding banah Delhi a om Hoihnu, Guwahati a om Chinpi, Zasang te innkuan leh Lianpu te innkuan ngaih dia hon tel i ngai ding uh. Mipi theih dia thupuan. Coronavirus apan kiven ding dante. Samin lou nek louh ding. Frozen food, nek ding kikoih lhalte nek ma a hoihtaka huan min masak ding. Thei leh anteh lou hingte nek ma a hoihtaka silsiang masak ding. Sahbon zanga khut sil mun ding. Alcohol tel hand sanitizer zat zel ding. Hitang leh khuh mite kianga nai om louh ding. Hitang khuh ahihkeileh khosik i hih leh ketsak pah ding. Na khuh leh hatchiai chiangin na muk leh nakte tissue zangin tuam zel inlan, na zoh chiangin tissue pai pahin na khut silsiang ngalin. Innsung vanzatte disinfectant, natna hikthatna damdawi a zut siang gige ding. La tel a thumna dingin Toupa Hoih Hi chih la Chingthianngai in a sak dia hon teltute. Thanlon apan Chingbiakhoih in Lamka leh mun tuamtuam a a tanau lainatte ngaih dia hon tel. Kolkata Manipur Bhavan a om Damkhanlal in Zotung, Thanlon, Suangpekmun, Sumtuk, Bialkhai, Sainouzang, Leizangphai leh Lamka a om a khomite leh a lawm leh vualte ngaih dia hon tel. Kanan Veng a om Siamhangzou in Lamka a om Suannou, Thethem, Muansiam, Marilyn, Sangi, Liani, Nenem, Tuangpu, Suanzing, Bungmual a om Wilson leh Rengkai a om Dorothy leh Gautam te ngaih dia hon tel i ngai ding uh. Latel a lina dingin, Kon Muang Veve chih la, N. Thangbiakmuan in a sak. Dia hon teltute, Khabesawi a om Lalmuan in, Vengnuam New Lamka a om a inkuante leh Bungmual Lamlian Veng a om a zi Ngaih dia hon tel. Lamka a om Khen Thangsamte in, India mun tuamtuam a om ex-VB te leh a inkuante uh ngaih dinga hon tel. Bangalore a om Biaksangte inkuan, Biakmang Phaipite inkuan, Patuante inkuan, Khuptangpuate inkuan, Siamvalte leh inkuante, Lunvalte leh inkuante, Liansamte leh inkuante, Justin Khup leh Martin Guite, Imphal a om Bawithangte inkuan, Venvente inkuan, Dimapur a om Martin Phaipite inkuan, Tamu a om Sangpite inkuan banah, S. Pau Khozam tu leh tate WhatsApp group, inkuan WhatsApp group, VB Dohkan WhatsApp group, leh Missions Bulletin Group 1, 2, 3 leh 4 te ngaih dia hon tel i ngai ding uh. Latel a ngana dingin Pathian Bia Zomite chih la, Donny Donbiakmawi in a sak, dia hon teltu Vangai Chingmun a om ST Paul in dia hon tel i ngai ding uh. Pathian bia zong mite, a lungin nei lehang, a zong a khau kala, nuina om ding a, zong lei mite, melmate suak nawnlou ding, sum tuak teng khong a tuan khong ta ding. Pathian itna mahmah, Zomite nei lehang, Gospel zo lei, Zolou Zogam om nawnlou dia. Gam leh liangvai hong pang ding a, Zogam tuam aw, hingtang ran awi ding a. Midangte'n zong hon awi thei ding uh. Pathian bia zongte, a itna nei lehang, a ngaihbang lou gam lei, leh mi liangvai ki-it dia, diktatna leh itna'n gam lei zon ta ding, gam leh mite hong pal lum ding. Pathian itna mahmah, Zomite nei lehang, Gospel zo lei, Zolou Zogam om nawnlou dia. Gam leh liangvai hong pang ding a, Zogam nuam aw, hingtang ran awi ding a. Midangte'n zong hon awi thei ding Pathian bia zongte, a itna nei lehang, thei bang siang nuam, a zungte ding a, siam kum ten zong, bang in a tawp siam siam ding, gam leh nam tawp siam in khangtou ding. Pathian itna mahmah, Zomite nei lehang. All India Radio Imphal, zingchiang in thuthak lakhawm simna leh Chingsuanmang leh a lawmte apan phatna la ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 in toh kiton in i hun uh a bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.